Спорт киһи этин-хаанын эрэ эрчийэр буолбакка, өйүн-санаатын эмиэ күүһүрдэр. Доруобуйатыгар хааччахтаах киһиэхэ, оҕоҕо адаптивнай спорт күүс-уох таһынан дьон ортотугар үөрэ-көтө, ситиһиигэ дьулуһа, сырдыкка талаһа сылдьарга угуйар. Сэрэйбиккит курдук, бүгүн адаптивнай спорт туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьытым өрөспүүбүлүкэтээҕи физкультура адаптивнай киинин тренера Эрчимэн Григорьевич Макаров. Эрчимэн Григорьевич, ити күннэ. Дорооболорун. Маҥнай кэпсэтиибитин оттон бу эн идэн туһунан саҕалыахха. Тоҕо бу адаптивнай көрүҥнэри таллын? Мин бэйэм талбатаҕым. 2006 сыллаахха Нерюнгригэ үлэлии сырыттахпына Үрбэччэ дүлэй уол киирэн кэлбитэ залга. Онно дьарыктаныахпытын баҕарабыт диэбиттэрэ. Ону ол залга кэлбит киһини билбэт буоллаҕын дии. Онно дьарыктаан онно дүлэйдэри кытта дьарыктанан барбытым. 2006 сылтан. Бэйэҥ ханнык көрүҥҥэ дьарыктыыгыный? Бэйэм көҥүл тустуу. Очоҕуна бу эйгэҕэ хас сыл үлэлээтин? 99 сылтан үлэлиибин. 25 сыл буолла. 25 сыл буолбут. Уна адаптивнай көрүҥҥэ очоҕуна 2006-тан. сүрбэччэ буолбут дии? 2006-тан. сыл үлэлээбит. Бу үөрэтэр көрүҥүн тустуунан эрэ дьарыктанаҕын дуу? Эбэтэр холобура адаптивнай киэҥ иһин биир көрүҥнэрэ киэҥ буллаа дии. Комплексно дьарыктыыгын да оҕолору? Оттон комплексно дьарыктыыр диэн үксүн тустуунан дьарыктыыр буоллахпыт. Уонна биһиэхэ эҥин араас оҕолор эмиэ киирэллэр онно. Ону барыларын дьарыктыыбыт. ОФП биэрэбит. То залга киирбит киһини үүрэ сатаабаппын мин. Баҕалаах буолан кэлэр буоллахтара дии. Ким эйиэхэ дьарыктанарый? Бу оҕо саастаах, оскуола саастаах оҕолор дуу, эбэтэр улахан дьон эмиэ кэлэллэр дуу? Билигин оскуолаҕа дьарыктыыбын. А так улахан уолаттарым эмиэ улаатаннар уже сборнайга бааллар. Онно эмиэ тиийэбин дьарыкка. Доруобуйатыгар хааччахтаах киһи биллэн турар, бу медицина көрүҥүнэн диагнозтара, көрдөрүүлэрэ атын-атын буоллаҕа дии. Атын-атын буолар. Онно туох бу спортивнай тылынан эттэххэ тактиканы ылынаҕыный, дьарык көрүҥэ туох уратылааҕый? А то бу Дүлэйдэр диэн инбэлиит буоллулар даҕаны иһин биир сопутствующай туохтар баар буолаллар. Ол именно дүлэй эрэ диэн буотах, иһин биир туох эрэ кыра хааччахтар бааллар, туох хараһа мөлтөх буолар, туох атын туох эрэ иһин биир баар буолар. Ону барытын учуоттуугун. Оҕолору кытта дьарыктанаргар нагрузкаларын көрөн биэрэҕин. Ол ата туора анал программаны иһин биир тобулар буоллаҕын Бэйэм оттон бэйэм испэр уже маннык холобур бу оҕо наһаа нагрузкалаабаккын, бу оҕону холобур үчүгэйдик үлэлиэххэ иһин. То уонна кыра эрдэхтэриттэн эттэрин-ииннэрин дьарыктаан бардаххына уже ити 14, 15 саастарыгар уже эттэрэ-иһиннэрэ хайдар. Миэхэ первый класстан, иккис класстан онно интернакка оҕолор уже дьарыкка сылдьаллар. Онтон быраастары кытта үлэлиигит дуу? Обязательно буолла. Хайдах үлэлиигитий? Оттон оскуолаҕа быраастар бааллар. Олору кытта постоянно контакка сылдьаҕын биир. Оҕолор тустарынан онно баспытааталлар, учууталлар баларын кытта кэпсэтэн билэр былаан. Оҕо характерын химиирэтэ араас киһи билбэт. Маны биир үөрэтиэххэ наада буолла. Эйиэхэ оҕолор бу спортка, физкультуранан дьарыктана эрэ диэн кэлэллэр дуу, эбэтэр олох спортсмен буолабыт диэн оннук сыал-сорук туруорунан кэлэллэр дуу? Ото арааһынайда. Сорохтор сыал-сорук туруорунан кэлэллэр. Сорохтор бэйэлэригэр диэн сылдьаллар. Эт хаан хайыннараары. Билигин хас оҕону дьарыктыыгыный? Билигин сүүрбэччэ оҕо оскуолаҕа дьарыктанар. Онно өссө улахан уолаттарым триумфка бааллар уонча уол холобур оҕо. Очо икки иһиринэн дьарыктыыр буолаҕын. Тоҕо холобура адаптивнай кииҥҥэ кыллыбатый били туох иһин маат иһин баар буолан буолуо дуу? Көбүөргэ. Кииммит билин пока условията ох тутулла илик. Билин сотору тутуллуохтаах аҕыйах ылынан. А так ол иһин оскуолаҕа дьарыктыыбын. Ити ханнык оскуолаҕа? Ити Кузьмина туталтата диэн истибэттэр оскуолаларыгар. Олох тотально глухой оҕолор. Олох букатын истибэттэр. Олох букатын истибэттэр. Хайдах кэпсэтэҕиний? Жестынан. Жестынан. Бэйэн үөрэннин дуу кэпсэтэргэ? Ото сыыйа баҕайы үөрэнним. Ханна син биир үлэлиир тугун булла. Онно син биир кэпсэтиэххэ наада булла. Сыыйа баайы уопутунан бэйэтэ кэллэ дуу, эбэтэр туора анал курстары ааспытын Сыыйа баайы уопутунан самоучкабын. Тонна оҕолорум үөрэтэллэр сыыйа баайы. Онтон кэпсэтиигит тыла нууччалыы барар дуу, сахалыы дуу? Олох наһаа интэриэһиргиибин мин итиниэх олоро. Ханнык тылынан кэпсэтэллэрэ эбитэ Язык буолла жестов диэн нууччалыы эрэ. Бу истибэт оҕолор кыра эрдэхтэриттэн нууччалыы эрэ үөрэтэллэр. Ханнык да омук буоллун, бэйэлэрин тылларын олох аҕыйах оҕо билэр. И то слабослышащие оҕолор, тотально глухой оҕолор нууччалыы эрэ билэллэр, аҕалыы билбэттэр. Онтон дьарыктыыр оҕолорун очоҕуна бу Дьокуускай эркинигэр олорор оҕолор дуу эбэтэр улуустан кэлбиттэр эмиэ бааллар дуу? Интернат буолан улуустан кэлбиттэр эмиэ бааллар. Интернакка олороллор, но Дьокуускай оҕолоро эмиэ бааллар. Дьиэлэриттэн дьон эмиэ дьарыктаналлар. Холобура, бу эйиэхэ дьарыктана кэллэ оҕо уонна хайдах сыыйа холобура улахан күрэхтэһиилэргэ тахсаҕытый? Биир сылынан, икки сылынан оннук диэн туох эрэ ирдэбил туруораҕын дуу? А то ол оҕоттон бэйэтиттэн тутулуктаах. Сорохтор сүрэҕэлдьээччилэр бааллар. Сүрэхтээх уолаттар оттон 2-3 сылынан син биир эбиллэллэр. Сыыйа-баайа эбиллэн иһэллэр, онтон күрэхтэһиилэргэ иһин биир сылдьан буоллахпыт. Манна хаҥарар уолаттары кытта күрэхтээх аатыыбыт кыра кыра эрдэхтэриттэн. Сүрэхтээх диэн ити аата оччотугар майгыларыттан тутулуктаах да эбэтэр иитиилэрэ дуу, дьиэ кэргэҥҥэ иитиилэрэ? Ол майгыл диэххэ эмиэ да сөп, иитии даҕаны эмиэ онно элбэҕи оонньуур. Онно ген диэн баар эбит. Хаамай ол быһаарар туох онтуката сылдьар эбит. Онтон төрөппүттэри кытта хайдах үлэлэһэҕин, хайдах алтыһаҕыт? Бары бу тон спортка кэлбит оҕолоро кэлбиттэриттэн иин кэмсиммэттэр дуу? А то биирдэ кэмсиммит төрөппүтү көрө иликпин. Оттон хотя бы хаан сиин өттүнэн, эт сиин өттүнэн сайдаллар буолла. Бөҕөргүүллэр булаа дии. Бөҕөргөөн аһа. Биир даҕаны төрөппүт кэпсэнэ илик быһыылаах. Син биир бу доруобуйатыгар итэҕэстээх киһи доруобуйа киһиттэн ураты буллаҕа дии. Ураты аһа. Холобура эмоциональнай да өттүнэн чараас соҕус буолуохтарын сөп уйулҕалара дии. Ону холобура хайдах те бу маннык туох булаҕыный? Биир маннык ситим оҕолоргун кытта. Ата кэпсэтин, тулуйун диир булахпыт. Кэпсэтэбин оҕолорбун кытта иһин. Тулуйабын, быһааран биэрэбин. Олох маннык дьиҥнээх спортивнай залга буоларын курдук маннык кытаанах тугу туруораҕын дуо эбэтэр туох эрэ иһин биир уратылаах Ээ, то кытаанах тугу туруоран бараҥҥын онто кыра маннык чэпчэтэн биэрэр буллаан дии. Олох ыарырҕаттахтарына. Син биир оннук буола була. Наар доруобай оҕолор оннук буолаллар. Ол истибэт оҕолор тем более оннук буолуохтарын иһин булла. Бу быйыл Азия оҕолоругар оттон үгүс ситиһии бөҕөтө кэллэ дии. Онно оттон төһө өр дьарыктаатын оҕолоргун уонна ол туһунан кыратык ахтан санаан аастахха. Уонна ханнык бу кыайыы чыпчаалыттан бу оҕолор санаалара төһө уларыйарый? Азия оҕолоро бастакы Азия оҕолоро бастаан Дүлэйдэргэ 12 сыллаахха киирбитэ. Онтон 16 сыллаахха тустубуппут. Онтон сүүрбэҕэ киллэрбэтэхтэрэ, онтон бу сүүрбэ түөккэ киллэрбиттэрэ. Оттон биир дьарыктанарбытын курдук дьарыктана сылдьабыт. Син биир онно ол возраһынан буолан эрдэттэн кыратык отбордааҥҥын син биир бэлэмниигин. Арыый элбэх дьарыгы ааһаллар, элбэх сбору ааһаллар холобур. Диэки Азияга барар буоламмыт. Холобураттан биһи республикабыт спордун историятыгар Сурдлимпиадаҕа эмиэ оттон кыайыылар кэлэн тураллар онно баҕар инник улахан сыалы туруораҕын да оҕолоргор Сурдлимпиадаҕа тиийиэххэ диэн. Туруоран, обязательно туруоран. Саастара хайдаҕай билин ким оннук оннукка чугаһаатай? Холобур биир итиллээччим Сурдолимпиадаҕа тиийбитэ. Гынан баран бэһис миэстэ буолбута. Уонна ол уолаттар харахтарын иннилэригэр бу сурдолимпийскай чемпионнарбыт Стрекаловскай Вася, Николаев Сергей, призердар Николаев Проня, Бородин Володя харахтарын иннилэригэр сылдьар буоллахтара дии. Ол же биир оскуолаҕа тан тахсыбыт оҕолор. Ол иһин сүрдээҕин уолаттар кэлэ сылдьаллар биирдэ эбит оскуолаҕа. Ону сүрдээҕин интэриэһиргээн кэпсэтэн быһааран биэрэллэр ол иһин харахтара умайар уол уолаттара көрдөхтөрүнэ. Холобура билигин ханнык эрэллэргин ааттарын ааттыан этэй? Оттон билигин манна биир кэлиэхтээх Ефимова Дилет диэн уол баар. Ол тустууга диибин. Дьэ уонна син уолаттар бааллар да пока Эрэл, эрэл баар. Эрэл баара. Ити үстэһиллиибин диэтин баар да бу эһи кытта көрүҥҥүтүгэр туох диэххэ сөбүй. Оттон нууччалыы примета дииллэр итэҕэл. Итэҕэл баар баа булла. Итэҕэл киһи итэҕэлэ оҕолору уохтаах. Иннэ дьаанныбыт. Холобур примета эрэ буотах. Оттон хас биирдии киһи бэйэтин аатыгар итэҕэллээх буолуохтаах диибин. Уолаттар бу, бу хайысхаҕа төһө элбэххитий тренердэр? Саха сирин үрдүнэн именно бу Дүлэй уолаттары кытта үлэлиир аҕыйахпыт. Холобур, Стручков Василий Егорович, Абый Бааска диэн. Николаев Прокопий, сурдолимпийскай призер, Стрекаловскай Вася. Бэйэлэрин номнуо тренер буоллулар. Уже буоллулар, аха. Сурдолимпийскай чемпион. Уонна туохха Аммаҕа Адамов Афанасий биир оҕолоох этэ, онтукатын биһиэхэ биэрбитэ уонна бу Уус Алдаҥҥа, Намҥа бааллар оҕолор. Слабослышащие диэн оҕолор, аны кинилэр нормальнай оскуолаҕа үөрэнэллэр, гынан баран ол дойдуларыгар олорон эрэ дьарыктаналлар холобур. Бу аата аҕыйахпыт диигин дуу, эбэтэр өссө Аҕыйахпыт. Аҕа эринэн те кэлээтэҕинэ хэттиэбит хэттэ киһи диэхпин сөп. Олох дүлэйдэри кытта олох чисто дүлэйдэри кытта үлэлиир төрдүөбүт. Бу аҕыйах. Аҕыйах бөҕө буолла. Холобур, бириэмэ тиийбэт иккиһиринэн мин холобур оскуолаҕа дьарык ыытааттаҕына аны триумфка түргэнник тиийэ охсобун. Онтон эмиэ онно дьарыктыыбын. Онно успейдыы атыахтаахпын. Уолаттар олох истибэт буоллахтара дии. Онно бу спортка кэлэн баран майгы-сигили өттүнэн хайдах уларыйалларый? Эн бу хүрбэччэ сыл тухары туораттан көрө сырыттаҕын дии. Кругозордара хайдар. Хоҕуруу күрэхтиигэ сылдьан, дьону кытта билсэн, онно-манна сылдьан кругозордара хайдар холобур. Уонна арыый серьезнай буолаллар да хайдах Доруобуйалара олох толору истибэт буоллахтарына ол аата тупсан кэлбэт иин буоллаҕа дии. Олох оннугу көрөр хайдах даҕаны туох төрүттэн бу маннык итэҕэстээх буолаллар эбитий? Ол геновай диэн баар. Төрөппүттэрэ дүлэй буоллахтарынан эмиэ дүлэй оҕолор төрүөхтэрин иһин. Уонна позднооглухшай диэн оҕолор бааллар холобур. Ол олор буллаҕына быраас сыыһа эмтээһиниттэн, онтон араас кулгаахтарын тымнытан диэн онтон тахсар холобур. Онтон дьарык ордук туһалаах буоллун диэн бэйэн туох эрэ ураты ньымалары туттаҕын да. Холобура, оттон доруобай спортсменнары кытта үлэлиир тренердэртэн атын буллаҕын дии. Оннук улаханнык хайыы сатаабаппын. Техника барыта биир. Техника барыта биир, туох биир. Оттон биир уратылаах кыратык. Холобур, дүлэй оҕолор арыый уһуннук көрдөрүөххэ наада. Холобур, истэр нормальный оҕолорго 2-3 күн көрдөрөр буоллаххына, бу оҕолорго икки төгүл элбэх бириэмэтинэн икки төгүл нэдиэлэ көрдөрүөххэ наада. Үрдээх умнуганнар онно бары. Ол умнуган буолалларын хайда эмит дьарыктыахха сөп дуу? Ону дьэ Уустук да? Уустук ээ. Биир ол айылҕаттан. Кыратык истэр холобура уол оҕо слуховой ити аппараттаах буоллаҕына тустуон сөп да бу көрүҥ киниэхэ көҥүллэнэр да? Оттон почти бары слуховой аппараттаахтар. Слуховой аппарат диэн ити кулгаахха кэтэр. Оттон өссө кохлеарный имплант диэн баар. Ол буоллаҕына мэйиигэр имплант туруораллар. Ол кохлеарный импланнаах уолаттар эмиэ дьарыктаналлар. Миэхэ хас да уол баар. Оттон ол кохлеарный импланнарын туһанар киһи туһанар быһыылаах холобур. Сорохтор абааһы көрөннөр устан быраҕан биһэллэр. Ити кыра эрдэхтэриттэн кохлеарнай импланы кэтэрдиэххэ наада дьаныыбын. Сорохторго улаатыннарым улааппыттарын кэннэ операция оҥорбуттарын кэннэ чуумпуга үөрэнэллэр буолуо. Олоҕун тухары мэһэйдэтэллэр. Төбөлөрө ыалдьар, хайыыр. Сорох уолаттар даже слуховой аппараттарын ылан устан биһэн маан аппарата ол жестынан сылдьаллар. Истэр да буоллахтарына. Онтон истибэт дьоҥҥо тустуу судействота эмиэ ураты буолуо мин саныахпар. Туох уратылааҕый? Уратыта диэн чугас буолуохтааххын. Уонна маннык кэлэн таҕайаҕын киинэн иккиэннэрин хайа обязательно иккиэннэрин тоҕо диэри биир киһи расслабишь гынан истэ бу киһи туста дии ол иһин иккиэннэрин маннык таптайаҕын тохтоотубут диэн сорохтор свистогу истибэттэр дьарыкпар свистогу туһаммаппын эмиэ истибэттэр диэн илиибинэн маннык көрдөрөбүн Онтон биһиэхэ оннук судьуйалар бааллар да Саха сиригэр? Мин судьуйалыыбын бэйэм. Бэйэн судьуйалыыгын? Соҕуруу тиийэн бэйэм судьуйалыыбын. Соҕуруу эмиэ ыҥыраллар да оччотугар? Ыҥыраллар ээ. Инньэ туох билии-көрүү нааданый туох эрэ анал үөрэҕи ааһаҕыт дуу хайдаҕый? Суох. Оттон мин ол наар дүлэйдэргиттилэр эрэ буоламмын туох да үөрэҕи ааспатаҕым. Судьуйалыырга холобур. Просто судьуйа быһыытынан опытнай буоллаан дьоруо урууккаттан ол диэн арыый чугас быһааран биэрбиттэрэ бастаан судьуйалыырбар хайдаан оттон үөрэнэн киһи Биһиэхэ билигин оттон республикаҕа бу спорт тренердэрин анал идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарар хас да үөрэхтээхпит буоллаҕа дии. Онно адаптивнай көрүҥнэргэ специалистэри бэлэмнээн таһаараллар дуо? Таһааран. Специально туох баар адаптивный туох эрэ диэн бу СФФУ-га баар. Онно биһи бэйэбит хас да дүлэй уолбут үөрэнэ сылдьаллар. Уже Инникитин тренер буолуохтарын сөп буллаа дии. Инникитин тренер буолуохтарын сөп. Хас да уол бүтэрбитэ гынан баран ол бүтэрбит уолаттар үксүлэрэ туста сылдьаллар билин бэйэлэрэ. Спортивнай карьераларын бүтэрэ илик буллахтара дии. Ичис карьера туһунан санаатахха, киһи бу спортивнай карьерата хас сыл буоларый кэрчик кэм? Өрөгөйгө сылдьар кэмэ, киһи уонча, хүрбэтчэ. Доруобуйатыттан тутулуктаах. Улахан спорт высших достижений киирдэххинэ уже улахан нагрузкаҕа киирэҕин. Ол нагрузканы айылҕаттан биэрбит доруобуйаҥ тулуйуон наада холобур. Сорохтор түргэн маадыйбытан хаалаллар. Онтон бу биир үөрэнээччим хас сааһа буолла? 32-тэ. Онно билин да туста сылдьар холобур. Улахан дьоҥҥо диэн Улахан дьоҥҥо. Онтон бэтэрээннэргэ көһүөххэ сөп буолуо. Оттон ол Бэтэрээннэр диэн бааллар буолуо. Бэтэрээннэр диэн бааллар да ол уже баҕаҕыттан Профессиональный спорт буолбатах. Профессиональный спорт буолбатах. Любительскай. Любительскай диэн буолар. Эрчимэн Григорьевич олох бу кэпсээнин кэмчи да буоллар, олох хараххар бу бэйэн идэҕин сөбүлүүрүн олох көстөр. Өскөтүн холобура спортивнай бу олоҕун диэххэ маннык буолбатаҕа буоллар, ханнык суолу талыан этэй? Адаптивнай көрүҥҥэ кэлбиккиниин кэмсиммэккин дуо? Ох. Атын уже дьылҕа хаан оннук ыйдаа дии. Ону ол хаан да кэм туохтан да кэмсиммэппин, инним эрэ диэки барабын. Оннук ээ. Бэйэн оҕо сылдьан тустуунан эмиэ чоҕуна дьарыктаннаҕын дии? Аа, бэйэм оҕо сылдьан тустубутум аһа. Ол иһин талбытым буолуо. Да? Оттон кыра эрдэхпиттэн тренер буолар баҕалаах этим. Тустар тренер буолар баҕалаах этим. Аҕам историческайга киирдии сатаабыта. Оһох физкультурныйга киирэбин диэммин физкультурнай бүтэрэммин тренер буолааччы Эн санааҕар бу адаптивнай спорт профессиональнай өттүнэн, аны билигин бу доруобуйа өттүнэн иин буолбакка, оҕолорго тугу биэрэрий? То дьон ортотугар иин сылдьар буоллахтара дии, социализация. Социализация биэрэр бастакытынан. Улахан социализация биэрэр. Дьону кытта кэпсэтэргэ үөрэнэллэр, дьону кытта алтыһарга үөрэнэллэр. Холобур, кыра уолаттар ардыгар улахан уолаттары кытта дьарыктыы аҕалабын, аҥарар уолаттары кытта триумфка. Ону бастаан кэлбит уолаттар кыбыстаннар улаханнык хайыылар, паараларын иин булбаттар. Постоянно дьарыктанар уолаттар уже паараларын булунан уже дьарыкка бэлэм киирэллэр буолла. Ону спорга иин илдьэ бардахпына эрдэттэн эрэтэбин уолаттары паараҕытын эрдэттэн булунун, бэйэҕит кэпсэтин, ким да иннигитин көрүө уоҕа. Олоххутугар эмиэ оннук же буолуо диибин. Оннук. Онтон билигин республикаҕа бу адаптивнай спорт көрүҥнэрин сайдыыта хайдаҕый? Эн онно бу опыттаах тренер быһыытынан туох көрүүлээххиний? Адаптивнай спорт холобур үрдүк чыпчаалларга тиийдээди. Тустууга олимпийскай чемпионнар бааллар. Вася Стрекаловскай, Сергей Николаев, Оттон пауэрлифтингэ Балынец, харбааһыҥҥа Настя Федорова, оҕунан ытыыга билигин сүрдээх улахан ситиһиилэр кэлэн эрэллэр. Легкай атлетикаҕа эмиэ бааллар. Хара баттаһаллар, пауэрлифтинг ити барыта холобур элбэх киһи Россия сборнайыгар баар. Онтон адаптивнай көрүҥнэргэ болҕомтону ордук ханнык хайысхаҕа ууруохха нааданый? Оттон бэйэм тренер быһыытынан бэйэм киэммин дии былаам. Бэйэм киэҥҥин, Көҥүл тустууга ууруохха наада диибин. Оттон биир хайа баҕарар киһи тугу бэйэтигэр тардар буолла. Онон иннэ диибин. Кээн баҕа санаан. Мин баҕа санаам. Тоһин биир көрүллэр үчүгэй туох барыта баар гынан баран өссө элбэҕи баҕарабын холобур. Оннук ээ. Билигин оттон адаптивнай киин олох үлэтэ, хамнаһа наһаа үчүгэй курдук биһиттэн бу суруналыыстар ону туораттан көрөн билэ-көрө сырыттахпыт дии күрэхтэһии бөҕөтө буолар араас таһымнаах холобура то эһиэхэ даҕаны сылга хастаана календарнай күрэхтэһии баар буолуохтаах баар оннук онтон бу хайысхаҕа үлэ үчүгэйдик үчүгэй таһымҥа баран иһэриттэн биһиги үөрэбит уонна Арчимен Григорьевич эһиэхэ эмиэ үлэҕэр хамнаскар ситиһиини баҕарабын Өссө даҕаны тон таһаарыылаах үлэни уонна оҕолорун үөрдэ турдуннар. Махтал өссө Тонна бэйэн баҕа санааҕын көрөөччүлэргэ, оҕолоргор. Оттон көрөөччүлэргэ бу кэлэн иһэр хаҥа дьылынан бараларын эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун. Махтал. Спорт киһиэхэ киэҥ кыаҕы биэрэр буоллаҕа. Айаннаан, дьон ортотугар сылдьан, күрэхтэһэн, кыайыыга туруулаһан спортсмен бары өттүнэн сайдар. Доруобуйатыгар хааччахтаах киһи маннык адаптивнай спортка кэлэн толору олоҕу билэригэр биһиги махтаныах эрэ тустаахпыт. Спорту таптаан, спортунан дьарыктаныҥ, этэҥҥэ буолун. Аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.